Ndibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke siza ke nemeko ye-injury kaGustin Sireno. Nizamkhumbula uGustin Sireno umfana omdala okubana ke wathi wafumana umonzakala kwimizuzu eyi-15 umdlalo uqalile xa iKaizer Chiefs iqobisela phaa neqela laseZamalek kwi-CAF Confederation Cup phaa ngomgqibelo ku-Group D kuma-group stages. Kaizer Chiefs ke apho ke abafana abadala bathi drawa 1-1 neZamalek bohlulelana ngepoint macala. Kaizer Chiefs ke baphulaphula ke ithe yabeke iphulukano noSireno kula match ethe wafumana umonzakalo umfana omdala uzothi ga ngoku ayikabhali ogqirha beKaizer Chiefs okubana ke umonakalo ungakanani phaa kuGustin Sireno. Abakabhali okubana ke uyawuhlala ke ixesha elingakanani ngaphandle, ukuquka ke noBradley Cross abakazikhuphi ingxelo zabo ezosixela into okubana ke aba bafana umonzakalo wabo uzobagcina ixesha elingaka. Into ebalulekile into okubana ke uSireno umfana omdala noBradley Cross asikayiva ncakasana ingcazelo yabo, kodwa akho monakalo ngako. Xa kukho amahlebezi aphumayo kuthiwa akho monakalo ngako, noko abafana abadala kungaxhalabeki kakhulu, akho nto ingako ingabagcina kakhulu. Kodwa ke into ebalulekileyo into okubana ke kuze iziphumo eziphuma koogqirha beKaizer Chiefs batsho bona bathi noko aba bafana bangakhona okanye aba bafana bawubakhona kwixesha elizayo, akho mntu waziyo. Kodwa into ebalulekileyo kuthiwa ke noko ezi-injury zabo azitsarhisi entloko, azothusanga kakhulu baphulaphuli. Masingene nje apha kuBradley Cross umfana omdala. Siyamthandazisa umfana omdala, awunothi uya wafumana inyweba wabizwa kubafana abafana umfana omdala ube sowukhawuleza ufumana umonzakalo. uThixo anganawe akukhawulezisa uphile mfana omdala, ukwenza into okubana ke ube khona kulaa campu ke kamqeqeshe abafana phambi Mzansi Hugo Broos ngoba ukubizile mfana omdala njenge-left back, into ethetha ukuthi ngomnye ke wamathemba wakhe ke apha ke kule season ukuya phaa kwi-AFCON phaa kulizwekazi ke laseMorocco. Sikuthandazisa mfana omdala ungakhawuleza uphile. Ewe nayo uGustin Sireno njenge-legend, njengeplayer ke ene-experience phaa kuqela leKaizer Chiefs ke iKaizer Chiefs kwezi matches zokugqibela apha eligini zamdinga, ngoba iKaizer Chiefs kaloku baphulaphula izodlala iimatches ezimbini, emveni koko kuvalwe kulungisele i-AFCON, emveni koko kuyovulwa phaa nge-20 kaJanuwari. Into ethetha ukuthi kwezi matches azidlala ngoku iza kumdinga uSireno ngoba la 6 points iyafuneka. Umzekelo ngoku sebehlile eligini ngoba abadlali banexesha elide bengadlali, sebehleli phaa kunumber 4 ngoku, ukuze bakwazi ukubana kuvalwe noko bephaa kwesaa siqukuxele sikanumber 2 kwawunyanza into okubana ke lo 6 points bamfumane bamfake engxoweni. Ewe ke yiyo loo nto sithi ke ngoku noSireno baza kumdinga. Sisazawuza ngaphambili ke xa oogqirha beKaizer Chiefs ke bethe bazikhupha ingxelo zikaSireno into okubana umfana omdala ithini na into yakhe ye-injury. Baphulaphula kwangoku abakazikhuphi, sisadonsa amehlo neendlebe. Nani ke ndingake ningene nitshone into okubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.